Rangchak ha Tripura ha hinmani kisani koya o hawa jemani Phano kaji joto manunyo masanai Foli nai orang Chak ha Tripura hawa abo hanya tini Kalai Darokai kamini Prodip Kalai Kosomai kayai belanyo Kosomai Bagan kayai tabuk belanyo successful Prodip Kalai Kosomai bufang iha phangni simi busuk jora naithotoke bathaibai kupuluk belanyo musangjak Mani neng je kaimani je Kosomai kaimani obo hai kaja ka kisa saikhin ragari Omo kaimani gato omo angno saradu tai bazar upaya market upnaya angno khud basa woi sarangai angno klayang pep sarai masase polibe kharia o jokon te angka noklas kenen bagai ang hawono saradu woi hai ka kai mani bo jaga sara mansa bo obo age ama babu song bormurani bathai chawoi bathai tuwoi nogo tapkhaimani abono ama song babu song dai khatako nino bo ulo bo bisoto nino bo upukarongana hai hinjaka ka ngamno wan sogoi charari woi kai khatak nang thangbuti rolo kai phaimana noro prai 1000 su tongnai tabo tin step by tin step ko o step mani no kisa saikhin ragari bo hai poila step omo tabo bura khanai ko omo to nobor phayo bayo kuago ga omo pai khaka takisa step takisa basai tong tabo omo lek takisa sikindrip tong tako kabu phangbo phunugui mano mane o tabu khas step kaimani je buthai thaimani abu buphang burang kangke bo thuyo thuithang nka abuni poribote second step taiwasa mane thaipiu nai nka abuni third step bo taiwasa thaipiu nai omo haimang nka waisa bai kai khang ka to waisa bai no giro payo nka mo giro ja thangchama jat basaputi phat thangma ja ka phaiga tako obo bo kami Kalai bo Darokai Kalai kini ni kumike Prodip Kalai Prodip Kalai nke neng obo hai Kosomai je Kalai mani bisi busuk ka bo Bagan ano mo ka 12 বছর kai thanga khalai mani 12 বছর oro taw Kosomai santin 3 step tong obong ka first step tai tong second step tai tong third step kami ni bung tang kamu Darokai Kalai inke bolok ka jompo jala na